Nawe Raila Odinga norotete Rais William Ruto akiuga ni aregire taka gwitika Rais wa nthiguru ya Tanzania Samia Suluhu, uria wairitaniritie gutongeria rwaria rwa thiri gatigati kabo. Raila ariuga Rais Ruto ekire Rais Suluhu ntuku ijiri amweterete na arega guciumiria, untu buria akuuga ni mbicha nthuku. Kagitene o kau, nawe minista wa ukaria bwa ndene, Profesa Kithure Kindiki nainyiritie guti maandamano bagetikiria jeta na mbere nthigurune ya Kenya, akimeneria rutere rwa Azimio ni kiria akuuga noka bakwathurana Akenya na siasa cia ndurijo. Members of the Fourth Estate. Akiaria na andiki ba nteto, mutongeria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga ni ariritie maandamano jaria jethiritwe jagita na mbere ntere mwanya cia Kenya, aria augite gitumi kimwe rwaria rwa bipartisan rwaremire ni niuntu akamiti ba Kenya Kwanza batonoraga magita kwa magita. As soon as the temperatures come down, it was business as usual. They set up a team and eventually they withdrew. Those members of that team were not available. Each time our people assembled, they would say most of their members are out of the country, they cannot raise a quorum. Mean that they were not serious at all. Raila nkuruki naumburite ati kinya igeria ria rais wa Tanzania Samia Suluhu kwaranira na Rais Ruto iriatirire iiga na etera ntuku ijiri indi rwaria rutakarika. The president from Tanzania came here 2 weeks ago at the invitation of President Ruto to mediate, and she was kept waiting, not from our side, we were available, but the other side was not available. She spent two nights here, and it was all in vain. Other people have tried. Right now, I know the other people are also trying, but he is the one who is resisting. So he basically knows what he wants. Nongerete we na iritaniritie kiri rwaria gatigati kao. I myself have said I'm ready to sit with other people to discuss these issues. He is actually pretending, he's living in delusion that we don't have a crisis. But we have a serious crisis that requires patriotism to resolve. And we are ready ourselves. Kagitene o kau, nawe minista wa ukaria bwa ndene Profesa Kithure Kindiki natariritie uthukangia buria buretetwe ni maandamano ja amwe na kinya ugwati bwa kiainya. Wiki mbili zilizopita, tuliambia maafisa wetu, "Ebu ngojeni kwanza tuone kama hao watu wanaweza fanya maandamano ya amani." Tukangojea kama masaa 2, kutoka asubuhi saa 2, saa 4, saa 5. Katika hiyo masaa 3, ile uharibifu ilikuwa imefanyika Kenya hii ilikuwa ya ajabu. Barabara ambayo imejengwa na kodi ya Wakenya ikaharibiwa. Supermarkets za watu zikaharibiwa. Watoto wetu wakanajisiwa. Wengine wakadungwa na visu. Tukaokoa ile tuliweza kuokoa. Last week, wakafanya ingine kama hiyo. Kwa sababu wakasema, "Ah, tutarudi tena." Tukawaambia, "Msikuje." Wakati wamejaribu last week, wakasema, "Kwanza tunakuja siku tatu." Wakati wanakuja kuanza hiyo kisirani saa 11, wakakuta tulikuja saa 7 ya usiku. Tunawangojea. Nandi Kindiki naugite kaba kairi guti muntu uria ukangaratania thiri kiri Akenya. Lakini nataka ijulikane, hii Kenya hii, hatutakubali mtu yeyote kujificha kwa siasa, kwa kabila, kwa dini, kuvuruga amani ya wananchi. We will not accept. Shule wamefungua kuanzia